Tin-Hungh wuov ziangh. Naaiv liuz ziouc gorngv happy birthday. Ih hnoi ndau wuov janx nyei เดือน 12, gorngv dorngc mingh janx nyei เดือน 1, วันที่ 12 ndau wuov nyei, janx nyei 2007. Ih hnoi naaiv Leiz Dorn Zoih zoux ninh cuotv seix hnoi. Hnangv janx nyei waac gorngv heuc birthday, mbuo mienh waac heuc cuotv seix hnoi. Liuz zanc naaiv jiez gorn ziux naaiv center ndaangc nor wuov, naaiv mbuo Iu-Mienh center, ninh mbuo ih hnoi zoux dorn zoih nyei, leiz dorn zoih nyei ndau wuov, leiz dorn zoih daqv nyei cuotv seix hnoi, da'nyeic hnoi ndau wuov, yiem norm dorngx naaiv, mbuo Iu-Mienh center naaiv ndau wuov. Ih zanc naaiv se hnangv nor naaiv mbuo nyei. Liuz zanc naaiv jiex deix zoux gong mienh. Ih zanc naaiv ninh mbuo daaih zoux gong, jiex jangv jiez gorn daaih ndau wuov zoux gong. Ih zanc norm naaiv mbuo center nyei, zoux gong mienh. Zanc mv deix naaiv zungv tengx ninh zoux gong mienh. Fatv oc. Zanc mv deix naaiv tengx ninh gauv orv nyei, gauv orv nyei mienh, ninh mbuo zoux lai longc nziex. Mv deix gauv orv. Maaih naaic gaanv hnyouv ga'naaiv oc. Ngongh mbuoqc nor, mv dauh nyei gaanv. Mv dauh yaac aamx jienv mingh oc. Mv deix naaiv tengx ninh zoux lai mienh, zornc zoih, zornc zoih dorh sen, sen zuoqc fai sen nyiemz aqv naaic. Sen tangh. Zouv wuom oc, zouv torng oc. Mbuo huaav maengx wuov deix ndau wuov zieqv orv. Ndau deix mbiaauc. Gorngv nyungc nzunc hnoi zornc zoih. Gorngv nyungc lorqc, naaiv yie mbuo birthday, mbuo taux birthday yie mbuo ziqc fangx bun nyei muoz-doic mangc. Mv gorngv jien mbuo mangc, gorngv jien mbuo mangc deix hnoi. Maiv mbeix weiv nyei cuotv seix hnoi. Maiv hnyouv gorngv. Maiv hnyouv gorngv. Cuotv seix hnoi a'hneiv mbuo cuotv seix hnoi. Zanc deix wuov tree, Deix naaiv zorqv lai, naaiv gu'nyuoz, deix zorqv lai, zorqv lai daaih deix dangh wuov. Mv baac birthday, mv baac mv deix zoux gong mienh yiem, mv deix naaiv yiem Sacramento daaih. Zoux gong mienh, mv deix ninh mbuo laih zei. Mienh hnangv yaac ziux duqv, mienh hnangv yaac ziux duqv. Ih zanc ndau mv deix naaiv mienh camv nyei cie. Daaih nqaang naaiv zuiz ninh mbuo aengx zoux gong mienh mv deix. Yiem naaiv gaengh ka'ndau maaih camv deix nyei, mv ndongc haaix camv. Dongh baan ih zanc naaiv yiem zuqc maaih i norm win daaih, mienh mv gaengh daaih camv, longc hnyouv oc. Mbuo ndongc mboih dongh dauh naaiv ganh zoih naaiv. Naaiv ndau wuov leiz zanc zoih daav ih hnoi ninh cuotv seix hnoi, ninh mbuo zuangx mienh caux ninh zoux heuc wuonh ndouh suiz. Ih zanc jiez gorn naaiv diuc deix ninh fangx hietv jienv naaiv liuz mingh mbuo yietv buatc naaiv hiuv aqv. Hiuv deix dangh taux heuc wuonh daaih. Maaih gorngv i joux waac fai? Oix zuqc gorngv i joux waac gorngv laengz zingh mienh camv caux meih heuc wuonh ndouh suiz hiuv deix dangh fai cuotv naaiv nyei yaac. Hitv daaih gorngv. Ok. Ih zanc naaiv ndau wuov, ninh wuov tengx ninh heuc wuonh aqv. Naaiv wuonh nquenc, ninh heuc wuonh. Zanc norm naaiv heuc wuonh dieh. Naaiv ninh wuov zoux daaih mbenc daaih heuc wuonh. Jaax-ziouv naaiv nyei ziouc daaih mbenc jiex. Lorh do buix nyuoqc jai dorh yaac zei hoqc bungx jai dauh guangc zaangv jai nyei zanc zaiv guangc zaiv hmei liangh baeqc zeiv nyanc zinh hungh guei faix sic. Daav zuqc baeqc zeiv nyanc zinh mbaih zoih guh doic dauh zaangc mienh yie baeqc jangx mienh siu naamh hnyouv. Yangh gaamv faam yiemv zaih zinh, yangh gaamv faam yiemv zoux daaih yaac zei zingh ei taaix mingh jiex. Yietc zinh gengh geix youc daaih haengh mingh hmz bung zuotc daaih zuanc yaac ziouc ndouv baaih gengh mborqv yaac zei mengh singx mv nqoi nziouv daaih yaac zei yiem nqaeqv yaangh nqaeqv tin nqaeqv deic nqaeqv nzuonx daaih nqaeqv yiem nqaeqv nyaah nqaeqv zaih nqaeqv buv nqaeqv buv nqaeqv loc nzuonx daaih guaax cuotv yaac zei yietc zong zinh zong nzuonx daaih yaac zei tin yaac zei zungv gorngv naaiv nyei. Nzuonx daaih yaac zei yiem nqaeqv yaangh nqaeqv yaac zei yiem nqaeqv meiv nqaeqv luoqc baac nzuonx daaih tin daic nqaeqv orv guaax nqoi nzuonx daaih nqaeqv buonc guaax nzuonx nqaeqv meiv baac nqoi yietc daaih yaac zei nqaeqv buonc nqaeqv zaangc nqaeqv buv nqaeqv loc nqaeqv jiem nqaeqv nyaah nqaeqv zoih nqaeqv buv nzuonx daaih guaax cuotv yaac zei gorngv naaiv nyei. Yaac zei cietv zei guaax cuotv meiv naaic guaax cuotv zei ndau zong ndau zong baengc guaax cuotv ninh zong ngaanc zong baengc ninh zong bic zong auv zong auv zong baengc jienv zong jienv zong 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 saauc zong saauc zong baengc jauv zong jauv zong baengc juov zong juov zong baengc zong bic zong baengc zong bic maaih pan dangh zuqc ndouv lengc juangv wuov guaax cuotv maah maah mbiec mbiec dorv zinh yaac zei dorv zinh yaac zei youc haiv yaac zei mou mengh zong guaix oc, zinh doix oc, baengc yie cau gorng laauc biouv yaac zei yiem caqv yangh caqv. Guaax cuotv mienh zong zinh zong caqv yiem nzuonx daaih caqv yangh cau gorng laauc biouv yaac zei mienh gorngv mienh zong zinh zong. Oix longc hnyouv mbuox yie mbuo maaih zoux gong mienh yiem naaiv camv dauh nyei gunv mbuox, zorqv deix nyanc maac nyanc deix saa, mv baac mbuo faaux dieh nor mv duqv nyorng faaux dieh oc, zueiz ndau ei ga'ndiev. Mbuo aengx caux ei ga'daaih maaih qangx heix taux da'nyeic norm ziangh hoc. Yeah, ladies and gentlemen, the pastor just said few words ago. Today is Chan Choi birthday. And we have the string here. You can coming wrap his hand, or you can donation $5, $100, or 1,000. Even, yeah. So up to you. Don't listen for his birthday. So thank you and enjoy your food. If you need something, we have the serve here. To raise your hand, so we coming to serve you. Mbuo mienh camv maiv duqv hmuangx, mbuo maanc nyanc. Aav dangh mbuo maaih ziangx heix yiem naaiv daaux mingh taux 12 norm mong. Njang hnoi wuonh leiz-baaix hnoi, hnangv hnoi se benx naaiv ndau wuov, mbuo gorngv sortv sortv m'nqorngv wuov gorngv jien-jieqv cuotv seix hnoi, mbuo yaac mv zuqc zoux gong, mbuo yietc zungv maaih maanc yiem maaih maanc nziaauc. Yie tov laengz zingh camv-camv nyei oc. Aav dangh mbuo aengx maaih baaux nzung ziangx heix bun mbuo deix i dauh nyei cuotv seix. Wuov zanc wuov yie daaih yiem jiex Janx-Kaeqv deic wuov yiem loz-kuangx, mv daaih buatc zoih daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Naaiv ninh daaih duqv 8 lengh hnyangx aqv. Mv baac ninh aengx caux yie yietc zaangv aengx mbaih jienv mv nangc go yie dauh fun-gorx. Yie tov mbuo mienh camv maiv duqv huaang, maaih maanc nyanc. Tov laengz zingh. Yie naaiv mingh muangx deix nzung ndaangc orqc. Mbuo laangc hnoi sekv haic, yie mbuo bungx deix nzung bun mbuo muangx. เที่ยวบางกอกอย่าบอกใคร มันสนุกถึงใจจริงนะเพื่อนเอ๋ย เที่ยวบางกอกอย่าบอกใคร มันสนุกถึงใจจริงนะเพื่อนเอ๋ย นั่งรถไฟไม่กี่ชั่วโมง ก็ถึงหัวลำโพงและสะเบยสะเบย อยากเดินชมบางกอก มีคนเขาบอกว่าอย่ามัวแหงนเงย อยากเดินชมบางกอก มีคนเขาบอกว่าอย่ามัวแหงนเงย รถยนต์มันชุมยิ่งกว่ายุง ถ้ามัวแหงนชมยุง เดี๋ยวจะตุ้งเท่งเลย ข้ามทางนี่จำไว้ ข้ามตรงทางม้าลาย ข้ามได้ก็สะเบย แต่เราเดินหาแทบจะตาย ไม่อยากมาเจอม้าลายละสักตัวเลย เห็นแต่หลอดไฟเขียวเหลืองแดง มีตั้งหลายแห่ง เพื่อนๆ จริงเว้ย ขอแบ่งสักครึ่งให้สุพรรณ ทุ่งนาบ้านฉันคงสว่างจังเลย วิทยุ ททท. ตั้งใจแล้ว Yie heuc jaax ih hnoi mbuo zuqc zoux gorngv nauc nyungc nyei jauv. Ninh daaih duqv go yiem Sacramento zungv daaih baaux nzung houc. Mbuo daaih yietc zungv yietc dauh dingh baaux oc, daaih yie nuqv dauh nor mv baaux nor mv duqv aqv. Yie wuov, mienh muoz yaac daaih camv dauh aqv. Wuov ndau wuov, mbuo nyei mong gorngv 1 mong nor yaac jiex daaih mv hiuv 3-4 mong aqv. Ziangh hoc gunv zoux, gunv hmuangx aqv oc. Yie se mbuo tov gorngv i ziex joux aqv oc. Naaiv ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo maaih ziangx กรรมการ maaih ziangx wuov ndau wuov, m'nqorngv hmien caux wuov, jiex daaih da'nyeic dauh m'nqorngv hmien nyei jauv oc. Mbuo tov ninh mbuo naaic gaax naaiv zoux nyungc, tov ninh mbuo m'nqorngv hmien cingx daaih gorngv i joux aqv oc. Liuz hitv daaih dangh mbuo daaih aengx zoux jienv mingh. Yie tov mbuo bun deix hnyouv qaqv bun saeng-gueix daaih gorngv i joux aqv. Ninh zoux zuqc naaiv ประธานงาน nyei naaiv, ninh zoux yietc dauh m'nqorngv hmien yiem naaiv. Bun deix hnyouv qaqv bun saeng-gueix. Domh nauz zoih nyei kuv hnoi oc. Wuonh nzuonx hnoi, maaih fing maaih sopv, jangx-box hnoi. Liuz nor, mba'hnoi ninh mbuo caangh laangh nyei ziangh hoc naaic yie yaac mv hiuv. Nqa'haav haiz zanc buv nauz gorngv ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo zorqv yie nyei zoux wuov nyei wuov en jangc dorn nor. En jangc dorn naaic nor, se mv haih hungh zoux, se daaih oix zuqc zoux nor. Se daaih ih hnoi naaiv yie se zoux zuqc naaiv en jangc dorn orqc. Liuz nor, se daaih gorngv ndamv norm mengh hnangv, yaac mv haih zoux hnyouv lorqc. Mv baac se daaih duqv laengz zingh mbuo zoux hnyouv yaac daaih oix zuqc maaih norm gorn maaih dauh nyei wuov nyei gorngv waac mienh. Liuz nor se jiex daaih yie laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv. Ninh wuov yie laengz norm mengh hnangv, hnyouv yaac yie zoux mv taux, mbuo zuqc tengx ninh zoux. Njiec buoz njiec qaqv nyei guangc njormh jaax, dorh zinh dorh nyaanh daaih tengx nyei duqv laengz zingh mbuo yietc zuangx. Ninh wuov gox gox lunx lunx, m'jangc m'sieqv duqv laengz zingh mbuo nyei daaih tengx qaqv ih hnoi. Ih hnoi naaiv se daaih, yietv daaih se daaih gorngv domh nauz zoih nyei nduov, mbuo i hmuangv nyei gorngv wuov cuotv gorngv loz-hnoi loz-hnyangx mv gaengh heuc wuonh, gorngv maaih zei maaih naanc, gorngv zornc jiem zornc nyaanh mv ziouc goux naamh goux nyouz mv wangc. Yaac ih hnoi jiex liuz mbuo zuangx mienh nyei fingx-soqv, Iu-Mienh 12 fingx, Zorngc Mienh 102 fingx, hauh-guaang fingx-soqv nyei gorngv ninh mbuo singx mienh nyei hauh-guaang aengx caux jienv nzie yiem ninh mbuo i hmuangv. Yie naaiv maiv doqc longc mbuo zuangx mienh nyei hauh-guaang zuangx fingx-soqv nyei caux jienv yie gorngv buang joux ninh mbuo i hmuangv. Yie naaiv maiv doqc ninh mbuo i hmuangv bun ninh mbuo gorngv sin zong haengh wangc, juov zong baengh orn, gorngv bun ninh maaih wuonh maaih mbaeqv njiec hnoi, gorngv bun ninh goux naamh heng goux nyouz wangc, zornc jiem zornc nyaanh diuh diuc bun ninh haengh wangc, nyungc-nyungc bun ninh baengh orn, niouv cie niouv lutv mingh haaix ndau yaac bun ninh mv bung luoqc loc, mingh yaac bun ninh gorngv cing gitv nzuonx baengh orn. Jiex daaih se daaih duqv laengz zingh mbuo, aengx laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh camv, guangc jienv mbuo nyei jiem-gong nyaanh gong, ndau nyei wuov dorh jienv mbuo nyei gorngv zinh nyaanh daaih houc liuz bun liuz ninh mbuo i hmuangv. Mbuo yiem naaiv maiv doqc nyei dorh zinh nyaanh daaih bun liuz mbuo i hmuangv, mv baac mbuo nqa'haav hingv mbuo zornc jiem zornc nyaanh bun mbuo aengx gauh haengh wangc, aengx gauh duqv camv jiex, aengx maaih baengh orn, maaih njien-youh, nqa'haav hingv bun mbuo yietc zungv. Liuz jiex daaih bun mbuo daaih nyei yiem go yiem fatv nyei yiem haaix ndau yaac se zeiz, daaih bun ninh daaih dauh dauh bun ninh gorngv njien-youh maaih baengh orn nzuonx, bun ninh maaih fingx maaih soqv ziux jienv. Aengx jiex daaih yie aengx laengz zingh taux nyei weiv wuonh nquenc ninh yiem wuov haav North Highland naaiv daaih taux ninh aengx tengx jienv gorngv wuov, tengx domh nauz nyei guaaih henh douc nyei wuov, guaaih liuz ninh nyei domh nauz henh douc, gorngv ninh yaac maiv doqc, gorngv bun ninh guaaih zei yaac ndutv, guaaih naanc yaac nqoi liuz, gorngv heuc wuonh nzuonx, heuc mbaeqv yaac guei, bun meih gorngv maaih nyei ndau-nyuov se yiem naaiv mingh duqv laengz zingh camv, mbuo yietc zungv duqv guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc daaih houc naaiv domh nauz zoih duqv laengz zingh. Bun deix hnyouv qaqv bungx saeng-gueix, duqv laengz zingh camv-camv. Aengx jiex daaih, seix hnoi mbuo zuangx mienh nduov m'jangc sieqv duqv gorngv guangc jienv ziangh hoc daaih houc ninh. Ninh nyei cuotv seix hnoi, nyei cuotv seix hnoi lorqc, daaih doz norm hlaax mienh. Da'faanh fingx mbuo gorngv 11 hlaax mienh, daaih haaix dauh yaac cuotv seix hnoi doh ih hnoi aqv. Mv baac duqv laengz zingh mbuo mienh camv gox gox lunx lunx yietc zungv daaih nduov dorh jienv ziangh hoc guangc ziangh hoc daaih houc ninh. Daaih nyei yaac haaix mbuo gorngv daaih yaac duqv norm gong-daqv. Mbuo nduov haaix gorngv nzuonx yaac duqv norm zeiv buonc. Mbuo daaih taux hiaang nzuonx taux oqv. Daaih se haaix mbuo gorngv dauh dauh gorngv daaih yaac cing ginv nzuonx baengh orn. Mbuo dauh dauh maaih fing maaih soqv, ninh mbuo mv jangx daaih wuov deix yaac dauh dauh maaih soqv maaih fing fih hnangv. Mbuo yietc zungv, mbuo mv duqv zuqc heuc gorngv heuc tengx zaux zoih heuc ninh mbuo naaiv, mbuo mv maaih wuonh naaic mv zeiz, yietc zungv maaih fih hnangv nyei. Ninh yaac tengx mbuo heuc, mbuo yaac tengx ninh heuc fih hnangv, yietc zungv maaih wuonh maaih mbaeqv houc mbuo. Dauh dauh yietc zungv maaih fing soqv, gorngv nyanc ei gorngv janx yaac mbuoqc. Yietc zungv laengz zingh baengh orn. Tov bun ninh aengx hopv deix diuv orqc, hopv deix mbie. Yie mbuo aengx buatc diuh nzung. Tov meih fin faaux daaih aengx buatc diuh nzung. Aa daaih yie mbuo aengx maaih gorngv waac aengx daaux mingh. Mangc gaax meih haaix, mbuo mbuo ninh faaux daaih buatc nzung aac. Aengx buatc diuh nzung, aengx gorngv jienv waac buatc jienv nzung njiec jienv mingh mbuo hopv diuv gauh faaux deix. Ih hnoi mbuo yietc zungv mienh mbuo yaac baengh orn nyei hnoi. Ih hnoi dauh youz ong-louc yaac taux ninh nyei six nyienc nyei hnoi, aengx caux jienv ninh nyei auv, wuov auv meix yaac ninh mbuo heuc wuonh nzuonx nyei hnoi. Mbuo yietc zungv yaac baengh orn nyei hnoi, yiem go yiem fatv daaih yaac yiem go yaac maaih hnyouv daaih yaac kuv, kuv hnoi, yiem naaiv fatv nyei, yaac daaih gapv qaqv yaac, yie nyuoz gapv kuv qaqv daaih tengx ninh mbuo ba'ziouv. Ninh mbuo ba'ziouv yaac baengh orn nyei hnoi, hnoi heuc wuov ndoh suiv liuz, za'gengh yaauc aqv, yaac baengh orn, mbuo yietc zungv daaih nyei mienh yaac baengh orn. Da'faanh mbuo yiem naaiv, mv norm gorn-ndiev nyei mienh da'faanh m'jangc sieqv, mbuo lunx hnaangx aiv yietc zungv, yaac yietc zungv dongh longx nyei hnoi aqv. Mbuo ih hnoi buangh liuz doic, mbuo mienh muoz yietc zungv bun ninh wuov kuh yiem, yietc zungv bun ninh kuh nyanc, yietc zungv bun ninh mv maaih ciouv nyei jauv buangh meih mbuo. Goux laangz nyei mienh yaac yietc zungv bun ninh goux duqv jiex, yietc zungv bun ninh gorngv baengh orn nyei buang jienv meih mbuo. Liuz wuov, ih hnoi jiex liuz, aengx gorngv taux mbuo daaih mbenc siouv nyei mienh, mbenc fuoz, tengx fuoz tengx zaux nyei mienh yietc zungv yaac longx. Mbuo yiem naaiv nyei mienh muoz, Auckland wuov mienh muoz yietc zungv yaac longx, yietc zungv yaac mv dengv mengh, yietc zungv yaac mv dengv gorngv haaix nor nyei mbuox, yietc zungv longx. Mbuo Iu-Mienh naaic yietc zungv longx, yietc zungv baengh orn oc. Yaac maiv haih gorngv haaix camv, se gorngv bun mbuo longx, yietc zungv nyei wuonh nzuonx oc, nzuonx. Ih hnoi zoux liuz gengh mbuo zuangx mienh nyei wuonh yaac nzuonx, ba'ziex nyei wuonh yaac nzuonx aqv. Baengh orn yaac za'gengh baengh orn aqv. Tov bun ninh nyei qaqv daaih zoux laengz zingh dapv camv. Naaiv ninh yiem jiex gemh hlang daaih nor fai North Highland nor. Aengx jiex daaih aengx tov da'nyeic dauh heuc Zeix Fuc Jiem yiem Sacramento. Tov dauh Zeix Fuc Jiem, mbuo tov mienh camv. Yiem go daaih mv baac maiv haih gorngv nyei waac niaa, wuov. Laengz zingh taux tengx nor nyei zanc zoih nyei za'youz, ninh nyei cuotv seix hnoi, yaac hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor wuov, mbuo yiem fingx zuqc deic-bung nor naaiv wuov, nyei cuotv seix camv daaih taux naaiv, ninh ih hnoi cuotv seix maaih maaih ziex cin mienh daaih cuotv seix. Yaac laengz zingh taux mbuo mienh muoz, mbuo naaiv fatv nyei gengh se haaix nyungc yaac beiv nduic mbuo mbenc daaih yie mbuo yiem go nyei daaih nyanc hnangv, yie mbuo yietc nyungc maiv tengx mbuo se gorngv yietc zungv mbuo Iu-Mienh, mbuo Bienh Hungh zeiv-fun yietc zungv gorngv mbuo ih hnoi m'jangc sieqv, gox lunx se dorh jienv mienh gorngv pin hauv-buang, maaih hauv-buang yaac se daaih gorngv dorh daaih nzie jienv meih mbuo i hmuangv nor, zorc youz mbuo i hmuangv nyei gorngv bun mbuo naaiv mienh douc heuc wuonh nzuonx daaih ndoh duqv suiv, bun ninh maaih wuonh houc cin maaih baeqv houc maengc, bun ninh nyei dongh biei gueix wuonh yaac wuonh daaih mv taux baengc daaih maiv nyiex bun mbuo diuh diuh orn-longx. Wuov goux naamh yaac hingh, goux nyorx yaac wangc bun mbuo maaih hiepc dangv siouc yuonh. Ih hnoi jiex liuz bun mbuo faang doic yietv daaih laengz zingh taux, nyic zong daaih laengz zingh taux meih nyei youz, zanc buv youz. Gaengh yaac naaiv fiev mauv zungv baeqv yaac muoz. Ndamv-zeiz dongh zaangv naaic, ndamv-zeiz dongh zaangv naaic, tengx gorx nyei naaic, piu-benx tengx lorz zuonx douc henv oc, heuc yiem yaac leiz nyei sai aac. Goiv zingx ziouv lorz baeqc, hoqc zingh jin ziouv baeqc fim lorz naaiv zien yuonh mbaeqc oc, ceng ceng aac, hungh fei aac, faix suiv aac, yiem wuov nzuonx lorz fuoqv zaangc faam maaz wuonh, orn wuonh oc, sienx nor wuonh nzuonx houc sienh aac, baeqc houc maengx oc, fingx-song louh hauh naaiv buangh nziec jiouv dauh ceng oc, ceng aac, hungh fuqv weic fuqv cai aac, juangc fuqv weic fuqv cai aac, dongh yietv yangh maaih wuonh maaih baeqc maengx dangh oc, saeng oc, maaih laangz sorc yungz cin ninh wangc oc, daaih naamh fiuv nyouv yaac baengh oc, nor ceng oc, ceng oc, janx yietv meih naaic saah duangh jiex oc, jiex naaic maaih zongx zoih koiv duangh oc, sienx yiem guaax zongx zoih naaic sienx dorngx leiz lorz zeiv mueiz tuv naaic njiec suiv oc, ziemx oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh domh nauz tengx fiev naaiv. Tov mbuo zuqc camv bun deix nyouc jaav ninh mbuo deix daaih mbuo janx oc, gaengh se gaengh duqv mbuo kungx aqv. Duqv baeqv longc. Mbuo oix ninh naaiv nyei wuov zanc-zoih sa-baeqv, zanc-zoih sa-juoh, ninh mbuo zanc naaiv zuqc maaih fim ziux jienv, maaih sopv ziux jienv, maaih wuonh yiem jienv sin zaangc, bun ninh mbuo tengx ninh mbuo hmuangx, tengx ninh mbuo ganh mv liuz tengx hmuangx doic. Aengx jiex daaih mbuo, yie ganh yietc dauh mv oix bun zanc sa-baeqv maaih zei maaih naanc maaih haaix diuc, maaih wuonh goux jienv ninh, maaih fim goux jienv ninh, ninh hnangv loz nor, haaix zanc yaac daaih nyei wuov tengx jienv mbuo Iu-Mienh, tengx jienv mbuo naaiv center, tengx jienv mbuo nyei miuc, tengx jienv mbuo domh zuangx, gorngv tov buang gitv sa-baeqv aac, bun meih gorngv ih hnoi zuangx mienh gorngv meih heuc wuonh liuz, gorngv bun meih gorngv daic heng daic wangc daic gitv daic leiz, longx aqv. Yie oix tov norm ziangh hoc tov daaih nyei wuov, oix mopv deix daaih nyei wuov yie mbuo nyei maaih kuaaiv plaque nor daaih nyei wuov jangx yie mbuo สมาคม, gorngv daaih nyei wuov tov longc norm ziangh hoc daaih zien naaiv bun taux bun zanc-zoih sa-baeqv gorngv ninh duqv tengx mbuo domh zuangx daaih nyei jauv daaih nyei wuov, tov gaux daaih nyei wuov, yiem naaiv mbuo mbuoqc nyei aac, siang nyei yaac maaih nyei oc, siang mv baac weih zeiz aqv. Gauv aac, meih mangc gaax. Wuov dauh zanc-zoih Zou, mv zeiz meih tengx meih heuc wuov dauh lorqc, dongh wuov zanc-zoih wuov dauh, dangc wuov dauh, gauv faaux dauh daaih. Tov meih aengx maaih dauh gauv mbuoqc daaih guei seng nyaam nyei naaiv fai? Heuc ninh nyei youz ganh caux ninh bun ninh gorx nor yaac hnangv mv nangc hnangv lorqc haaix, mv zeiz meih heuc ninh nyei youz caux jienv nyei lorqc. Mv baac ih zanc naaiv hnangv ih zanc norm gorngv daaih nyei wuov, doqc gorngv Award of Appreciation nor oc, presented to Zanc-Zoih Sally for your invaluable services to Limca and its member as a chair of the maintenance committee and chair of the King Pan Buddha Life Palace. From Limca Board of Directors, officers, and Oakland Iu-Mien Community Council. Yangh gau daaih mbuo yietc zungv daaih nyei wuov gapv jienv naaiv daaih weic mbuo yietc zungv nyei caux jienv naaiv ninh mbuo mv deix, daaih nyei wuov biaa dauh dangx naaic mbuo yietc zungv corc daaih nyei wuov ga'sie nyaam daaih daaih bun naaiv zungv meih daaih nyei wuov zanc-zoih sa-baeqv faaux daaih daaih nyei wuov zipv dangh gorngv yie mbuo mv haih tov tongx nimc taux meih nyei daaih nyei wuov zingh nyeic tengx zingh nyei en zingh meih duqv tengx mbuo daaih camv aengx heuc wuonh daaih nyei wuov yiem jienv meih nyei sin liuz aengx zuqc aengx tengx aengx longc gauh longc qaqv mingh. Gorngv mbuo yietc zungv tengx yie mbaix buoz aengx zingh daaih. O, muoz-doic daaih lauh naaiv nzunc baav buoz zuqc hnangv nor. Laengz zingh, laengz zingh. O, tov laengz zingh oc, tov mbuo yietc zungv aengx laengz zingh nzunc naaiv se mbuo weic mbuo yietc zungv caux jienv nyei. Laengz zingh. Norm ziangh hoc naaiv bun ndau wuov. O, domh ndau daaih nyei wuov, meih gorngv gauv gorngv joux nor, mienh gorngv nyanc jiex lunx hnamv jiex gox, maaih gauv gorngv liuz tov daaih nyei wuov, se juoh daaih naaiv mbuo tengx meih laengz zingh meih caux jienv nyei oc, tov laengz zingh naaiv. Ih dangh naaiv maaih laengz zingh, laengz zingh daaih nyei wuov buang gitv oc, buang gitv se juoh caux jienv, laengz zingh taux ninh mbuo deix zungv daaih nyei wuov, ninh mbuo laengz zingh dangh mbuo, ninh mbuo deix. zoux nyei fingx-sokv yietc nzie, ziex dauh fingx-sokv nzie. Ok. Aengx jiex daaih, aengx jiex daaih yie hiuv duqv gorngv daaih nyei wuov, ninh mbuo gorngv aav dangh bluoqv zuqv daaih nyei heuc camv nzunc haic nor, daaih nyei wuov, tov aengx longc norm ziangh hoc wuov daaih tov Meix Dorc wuov, Meix Yienx Dorc wuov, dongh wuov ninh mbuo, dongh wuov King Pan Buddha Light Palace member wuov ninh mbuo daaih nyei wuov ziouc maaiz duqv deix daaih nyei wuov hnyouv qaqv daaih tov bangc norm ziangh hoc naaiv zinh naaiv, tov jiu dangh bun dangh zanc zoih saeng-baeqv. Duqv nyei saah? Ok. Mienh maaih haaix dauh nyei deix heuc dauh daaih, tov laengz zingh oc, laengz zingh bueiv, laengz zingh naaiv jiex, laengz zingh daaih heuc gauh, laengz zingh saeng-baeqv. Heuc dauh. Yiem liemh ninh mbuo m'sieqv dorn caux jienv nor, ga'naaiv gorngv wuov, Guei Seng gorngv heuc Zanc Nziex nor, wuov heuc sou, heuc Zanc Nziex caux jienv daaih nor. Ok, nyei mbuo yaac longc naaiv ziangh hoc aengx tov longc deix mbuo zuangx nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo King Pan Buddha Light miuc wuov nyei, naaiv maaih buo dauh lengc jeiv ninh mbuo ganh daaih nyei wuov maaiz biei dauh nor oc, biei dauh lengc jeiv daaih nyei wuov, oix tov bun deix hnyouv qaqv bun saeng-baeqv gengh daaih nyei wuov, saeng-baeqv tengx duqv miuc bung camv haic nor, tov mbuo yietc zungv, mbuo i dauh zipv zungv dauh oc, se juoh ni. Se juoh aac, caux jienv wuov saeng-baeqv daaih zorqv dangh naaiv guanx guanx. Liuz siang-hnoi koi bun mienh camv mangc daaih mangc gaax haaix nyungc nor. Tov mbuo yietc zungv deix jienv baaix buoz saeng-baeqv naaiv. Ok. Ninh mbuo gorngv yietc zungv daaih yietc norm liuz, mbuo tengx mangc gaax ninh mbuo maaiz duqv nyungc bun ninh mv bei daaih nyei wuov. Ok, naaiv haaix nyungc naaiv, ninh mbuo nqa'haav deix mangc gaax, o, hiuv naaic nyei naaiv. Happy birthday to Chan Choi Sally nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ok. Haaix maaih cake? Ninh nyei haiz yie mangc gaax daaih nyei wuov, yie mangc mv dien ninh gauh maaiz mangc gaax. Yie mangc gaax naaiv, naaiv gu'nyuoz fiev jienv Janx-Kaeqv nzaangc nyei. Ga'nyiec fiev deix Janx-Meigaa nzaangc gorngv happy birthday nor, ninh gauh maaiz naaiv buoz-jauh naaiv mbuo nyei wuov borqv maengc ndaauv. Borqv maengc ndaauv buoz-jauh naaic, siang-hnoi maaih borqv maengc ndaauv, maaih ziex norm cin-yietc aengx da'nqaang daaih oc, saeng-baeqv laengz zingh aqv. Naaiv aengx jiex daaih jaa-lungh gorngv cake wuov surprise maah oc. Ok, mbuo gorngv aqv. O, naaiv mangc daaih daaih nyei wuov maaiz cake nyei. Tov maaiz cake nyei, mbuo gorngv heuc daaih nyei wuov making special wishes for the kind of day that bring all that bright and happy and very nice things oc. Ninh gorngv Lai Jien sai-jaux, Zanc Siouc sai-jaux, Zanc Buv sai-jaux, Meix Fongc, o, Meix Fongc wuov tov zuiz. Naaiv naaiv jiex nyei. Meix Fongc sai-deix, dongh nyaanh orn, feix kuon aengx goiv fouv. Tov mbuo daaih nyei wuov yietc zungv daaih nyei wuov tengx laengz Laengz zingh daaih naaiv happy birthday cake. Maaih gorngv cake naaiv janx longc mv nzengc nor, naaiv nzengc i ndorm naaiv bun naaiv ca'baeqv zoux wuonh lorqc gorngv. Nor gorngv duqv laengz zingh ga'naaiv. Ca'baeqv gorngv aengx tengx doqc dangh naaiv se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor aengx tov doqc bun ninh. Hope this is the happiest birthday ever. Happy 56th birthday. Best wishes from Guei Seng Jaux, Fei Mengh Jaux, Mei Yien Sally, Zanc Zoih Sai Jaux, Guei Zoih and Sai Lien Sai Pang. Okay. Best wishes. Aengx maaih norm nor jangx wuov women group. Ih zanc naaiv deix wuov, tov naaiv jiex nor ganh tengx bun dangh fai, mbuo i dauh bun oc, women group, from women group to Zanc Zoih Sally. Dongh mborqv tov mbuo yietc zungv baaix dangh buoz bun daaih nyei wuov, ninh mbuo women group, aengx bun daaih nyei wuov, dorh mbuo daaih bun daaih nyei wuov, ca'baeqv. Oix zuqc koi dangh mangc dangh ga'naaiv. Yaac koi mangc dangh. Zingh camv-camv. Mangc gaax ninh faaux faaux haaix njiec nyei duqv lorz buatc dorngx koi, mbuo beiv duqv longx dingc aqv ga'naaiv. Duqv lorz, maiv lorz buatc, duqv lorz, naaic duqv lorz nyei oc. Mbuo baaix daaih buoz mbuo naaic. Bun deix nyei qaqv ninh mbuo deix se dorn group. Naaiv mangc daaih dingc ziangh hoc ga'naaiv ba'lorc. Ziex naaiv mangc daaih naaiv duqv norm dingc ziangh hoc ga'naaiv nyapv benx nyapv guaaic nyei. Naaiv mingh mbu'hnoi cuotv, mingh mbu'hnoi muotv, mingh hnangv gunv yaac maaih oc naaic. Gengh se dangh gaeqv mangc maiv baeqc naaic. Wuov zanc wuov tong mingh yiem mbuo Janx-Lauv deic maaiz daaih haaix nyungc maaih nzoih, gengh se laengz zingh camv-camv nyei. Faaux faaux haaix njiec lorz gau taux naaiv lorz buatc aqv. Ninh mbuo bun hnyouv qaqv nyei mienh se maaih naaiv, Naaiv Hing caux ninh jangc dorn, Zanc Zoih. Zanc Zoih caux Fuc Jien, Fuc Jien, Naaiv Luangh, Zanc Buv, ninh mbuo i hmuangv, caux jienv Lai Jiem, Wuonh Gueix, Zeix Wuonh Gueix. Ok. Yie mv baac dangh maaih ziux naaiv mv nangc njang, daaih bun nzunc oc. Naaiv da'yietv dauh liuz Naaiv Hing caux Fuc Nyuonh, la'dangc mienh. Da'nyeic dauh Zanc Zoih caux Fuc Jiem, Fuc Jiem, ziouc la'dangc mienh. Naaiv Luangh caux Zanc Buv, Leiz mienh. Lai Jien caux Wuonh Gueix, Leiz Zeux mienh. Naaiv liuz wuov Manv Zoih, Manv Jiem, Manv Jiem Waanc Liemh. Manv Jiem Saeng Gueix. Manv Zoih caux Waanc Jiem oc, Muangx Zoih oc, tov zuiz. Muangx Zoih caux Waanc Jiem liuz zioux mienh, daaih Faam Siouc caux Zanc Orn Siouc, leiz mienh. Zaih Daqv caux Ih Seng leiz mienh, Manv Jiem caux Saeng Gueix la'bungx mienh, Faam Zoih caux Waanc Tim, Waanc Tim, Waanc Tim la'zioux mienh. Wuonh Tim fai Wuonh Tim la'zioux, la'bienh mienh. Aengx wuov deix Faam Fei, Yunh Seng la'zioux mienh. Goiv Jiem, Waanc Liemh la'zioux mienh. Meix Dorngh caux Fuqv Zoih la'zioux mienh. Muangx Seng caux Ih Ziou la'leiz mienh. Yietc zungv maaih mbu'naaiv dauh mienh. Tov zuiz camv oc. Naaiv heuc Wuonh Gueix la'bungx naaic, naaiv fiev dorngc mingh la'zioux, mv baac se daaih la'bungx nor oc. Mv baac tov nyei laengz zingh wuov deix ziex dauh, tov mbuo bun deix hnyouv tiaav ninh mbuo deix. Laengz zingh camv nyei, aengx maaih kang oc, aengx maaih kang zuov jienv. Ok, aengx maaih deix nyuoz ganh ca'lengc jeiv, aengx maaih fu'nyuonh caux deix nyuoz naaic hin, mbuo i hmuangv aengx bun duqv. Haaix nyungc mv baac mv deix naaiv bun camv daaih bun koi daaih, kangx duqv dien mbuo ziangh hoc nor mbuo mv koi aqv oc. Aengx liuz mbuo ziouv gorngv mv koi duqv nyei nor mbuo mv koi, liuz jeiv hmuangx liuz mbuo i hmuangv ganh koi mangc gauh longx fai. Liuz nor, Waanc Liemh aengx bun duqv, Waanc Liemh caux Goiv Jiem aac, liuz mbuo i hmuangv aengx bun duqv lui fai houx aac. Zien-zien aac, mbuo yie haiz maiv oix mbuox mbuo, diex zuqc maaiz daaih horh nangv aac, mbuo maaiz horh nangv ga'yaauc aac. Naaiv mbuo muangx meih ndaauv meih, yie ganh nyei gorx naaiv ih zanc yie sai taux norm ziouc sai gorngv bun mbuo muangx hnangv, za'nor hnangv dieh norm mbuo zoux nor yie zoux oc. Mbuo i naaic horpc zuqc i hmuangv mbuo zuqc yietc dauh maaiz daaih horh nangv bun mbuo naaiv gauh zuqc. Mbuo gauh jorm oc, koi daaih nor mbuo mbiouh mbiouh jienv aqv. Ok, jiex daaih corc aengx maaih oc, wuov maaih aengx gorngv buatc mbuo aengx nanv jienv corc se buatc maaih hongc siqv yaac maaih aqv, mbuo yaac buatc maaih aqv, nyei buatc maaih aqv, hnangv daaih corc maaih camv deix ga'naaiv. Ov, daaih nyei jienv mingh ndeic wuov, mingh laauc haic yie ga'naaiv. Ok, jiex mingh aengx maaih wuov maengx bung gorngv wuov deix wuov fungx daaih mangc gaax maaih haaix nyungc. Maiv wuov yaac deix meih cuotv daaih caux jienv doqc mangc gaax naaiv. Ok, deix mbuo ga'naaiv hopv wuov deix nor, yie faaux njiec nor nyei, daaih yie daaih nqa'haav gorngv jiex oc. Deix wuov ih zanc naaiv mbuo gorngv ndaangc deix naaiv se mbuo mv faaux duqv, mbuo mv haih hopv, mv haih nyanc wuov deix wuov, mbuo gorngv ndaangc ndaangc mbuo mv muangx. Mbuo ndaangc gaax naaiv maaih deix yaac ziem duqv fai wuov. Wuov dauh cing-jaa nauz ni. Mv zeiz wuov nor, fiev daaih muonc nyei maaih deix nor. Ok, zeiz oc. Hnangv nor ninh gorngv sai gorx pamv naaiv maaiz gorx, maaiz deic gorx hnangv nor hnangv. Ok, laengz zingh jiex nyungc, se laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv. Aengx maaih fai jiex buonc maengx mbuo naengx yiem aqv nzengc mi'aqv oc. Buatc mbuo mbienv buatc zaav mv maaih norm nzunc nzengc aqv. Ok. Mv nzunc naaiv mbuo nyei ga'naaiv nzengc, mv nzunc naaiv yie mbuo haiz jaa yie gorngv mv duqv, mv duqv mbuo bieqc hnangv nor, yie mbuo zoux nyungc baav nzengc duqv mbuo zorqv daaih mangc aqv, zuqc bieqc ga'biauv aqv. Mv nzunc naaiv yie tov laengz zingh norm deix mienh muoz naaiv, cingx jang mv deix naaiv mbuo se aengx ganh nyungc deix oc. Mbuo gorngv jiex mienh mv deix naaiv, deix zanc mbuo nyanc hopv mv deix niaa. Liuz naaiv, Lai naaiv ndiev mv dauh ngongh naaiv caux ndau naaiv zei yietc zungv nyei mienh muoz ndiev njiec tengx hnyouv qaqv nyei. Liuz maaih naaiv leiz yaac fouv, wuonh fouv, wuonh daqv, zanc jiem ih seng, zanc fuqv. Dauh zanc fuqv naaiv gorngv mbuo camv hnyouv naaiv dauh zanc fuqv mv duqv oc. Naaiv wuov se wuov nqenx jien youz wuov, Zeux zanc fuqv. Ninh longc maaih norm mbuox naaiv la'gorngv nziaaux nor wuov dauh camv mbuo gauh hiuv mv baac lorqc. Naaic se ninh mbuo gorngv nziaaux jiex mingh jiex daaih mbuox nor, deix lunx wuov deix nor gauh hiuv, mbuo gox deix nor corc hiuv zanc fuqv mbuo yaac mv hiuv naaiv. Yie gorngv nqenx jien youz nor mbuo yaac deix gauh hiuv deix aengx jiex mingh aqv. Ninh maaih norm mbuo gorngv kaeqv jiem nor, ninh corc gauh hiuv deix. Liuz jiex daaih caux Leiz Guangv Jouh Dorngh, liuz maaih Meix Yienx, Feix Mengh caux Naix Saan, ninh mbuo maaih 11 dauh. Mv deix naaiv cuotv daaih mbuo ndiev zoux nyanc hopv jauv gu'nyuoz ih zanc naaiv maaih mbuo naaiv dauh nyei. Liuz jiex daaih ga'naaiv hopv mbuo dorh daaih wuov deix maaih deix yaac corc ninh mbuo mv fiev njiec naaiv yie mv hiuv oc. Wuov deix mbuo fiev jiex nyei wuov deix maaih bungx saeng-gueix ninh dorh duqv biaa mborqv wuom, wuov deix yie biaa case wuom daaih. Aengx maaih cunh daqv, bungx cunh daqv ninh aengx yie dorh duqv yietc case liuz, wuov ndau Budweiser, Dorn Guangv caux jienv Yauh Gueix ninh mbuo i muoz dorh duqv deix nyuoz buo beer case liuz, wuom caux beer aengx caux jienv deix nyuoz น้ำแข็ง. Aengx maaih Jouh Dorngh dorh duqv i case beer caux yietc case wuom. Aengx maaih Gauv Guangv dorh duqv yietc baengh Hennessy daaih nzueic gorngv maaih jauv zorc jienv nyei. Aengx Zanh Yunh, Dangc Zanh Yunh aengx dorh duqv yietc baengh Hennessy. Aengx maaih deix nyuoz Jouh Fongh buonc aengx dorh duqv yietc baengh Hennessy, mbuo ga'naaiv hopv nyei buonc aengx deix nyuoz mienh muoz zungv tengx nyei daaih hnangv nor oc. Maaih mbuo naaiv liuz, laengz zingh mbuo mienh muoz camv jiex aqv. Tov mbuo yietc zungv tengx yie deix nyuoz mbaix buoz laengz nor zingh wuov deix mienh muoz naaiv se deix mbuo camv haic aqv. Bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Naaiv yie caux Zaux Orn yie mbuo naaiv hnamv daaih lauh aqv. Deix nyuoz yie mbuo laengz gong zoux jienv tengx domh zuangx gong zoux naaiv caux สมาคม zoux ndiev mingh caux diev dorh caux mienh muoz naaiv duqv i biei hnyangx lungh ndiev yaac deix nyuoz ninh nyei 12 hnoi naaic mv haih buangh mv zuqc wuov วันเสาร์ วันอาทิตย์, norm hnyangx yaac ga'sie maaih kuv hnyangx kuv ziangh hoc kuv hnoi. Buangh zuqc naaiv ga'sie ih hnoi yaac doix jienv ninh 12 hnoi da'ih hnoi buangh jienv วันเสาร์ naaiv. Liuz yie mbuo hnamv daaih naaiv yie mbuo hnamv daaih yie mbuo hnyangx ndiev naaiv yie mbuo zoux nyei ziangh hoc tengx domh zuangx zoux gong naaiv, yie mbuo zoux haaix nyungc ninh yaac zuqc tengx jienv yie mbuo zoux fih hnangv kouv. Da'yietv, yie mbuo nzunc baav naaiv yie mbuo zorc daaih mv taux buoz-zomv koi gaengh naaiv yie mbuo daaih mv hingh nor corc ninh zuqc daaih koi gaengh. Mbuo mingh jatv nqaatv nyei dorngx yie mbuo ndiev ndaam mengh gorngv zoux nor yie mbuo zoux mv hingh zoux mv taux ninh zuqc tengx yie mbuo zoux. Weic zuqc deix nyuoz norm ziangh hoc naaiv zoux gau ih hnyangx yaac yie mbuo ziangh hoc nzengc aqv. Liuz ninh mbuo dieh baan mv duqv haih tiuv daaih ninh mbuo loz daaih haih duqv yiem, mv gaengh haih duqv yiem yaac maiv hiuv oc. Liuz nyei ziangh hoc nyei yie daaih tov deix, yie naaic gorngv daaih lauh yie tov yie maaih deic-bung daaih nor yie tov cuotv norm ziangh hoc aqv. Liuz jiex hnyangx baav deix mangc gaax nqa'haav hingv mbuo daaih aengx maaih maanc da'nqaang daaih nzuonx caux mbuo zoux naaiv oc. Liuz yie deix nyuoz daaih hnamv zuqc naaiv yaac aengx buangh jienv norm hnoi nor ziangh horpc nyei naaic yie zuqc deix hnangv mbuo gorngv nor ninh yaac tengx duqv mbuo i biei hnyangx jiex daaih nduqc kouv ziangh hnoi mbuo mv maaih ziangh hoc deix daapc zienc nyei zingh en aqv. Daaih dongh bangc norm ziangh hoc dongh naaiv hnangv. Liuz dieh hnoi nqa'haav hingv zuov mbuo nyei ziangh hoc jiex mingh nor mbuo zoux daaih nor yaac mv nangc puix naaic, se daaih yaac maaih wuonh qiex maaih hnoi longx haic nyei aqv. Buangh zuqc. Liuz yie mbuo da'yietv naaiv yie caux Zaux Orn gorngv jiex daaih, liuz caangh laangh daaih aengx deix nyuoz cingx daaih yie aengx tov taux jouh, liuz jouh dorngh mv baac ninh se daaih laengz caux jienv yietc dauh yaac daaih laengz zingh camv jiex. Liuz yie mbuo yie buo dauh gorngv jiex daaih yaac daaih maiv haih zoux mv cuotv, mangc mbuo yietc zungv mienh muoz hnangv mbuo gorngv nor, mbuo gorngv duqv cuotv hnangv mbuo zoux mv muotv. Gorngv daaih deix nyuoz nduov mienh muoz kouv yaac daaih maiv haih fungc zoux. Deix nyuoz daaih mangc mbuo mienh muoz yietc zungv tengx nzie buang mienh mbuo gorngv dongh norm ziangh hoc aqv. Liuz se daaih laengz zingh camv jiex. Yie mbuo dauh gorngv jiex daaih liuz, yie aengx se aengx tov taux yie dauh gorx yaac fouv, aengx caux wuonh fouv, yie dauh youz aac, ninh mbuo i dauh fouv naaic. Yie zoux hnyouv daaih lorz ninh mbuo, naaiv mangc ninh mbuo hnangv. Nzunc hnoi yie aengx gorngv taux norm hnoi aqv, yaac tov mbuo deic nyuoqv mienh muoz zuqc ndiev tengx naaic qaqv yie mbuo. Gorngv mbuo nyanc hopv gu'nyuoz nyei jauv jiex mingh jiex daaih deix naaic se daaih mbuox ninh mbuo, mv duqv ndiev hnamv haaix nyungc aqv. Yie mbuo dauh naaiv yie mbuo laengz ndiev zoux, yie mbuo laengz ndiev jiez gorn zoux deix jauv liuz aqv, tov ninh mbuo tengx lorz mienh muoz lorz ndiev mbuo nyei mienh muoz haih ziangh doic zungv daaih tengx qaqv nor ninh, ninh mbuo yaac se daaih cuotv duqv nyungc ndiev hnyouv longx nyei, ndiev haih hnamv taux gorngv ndiev domh zoih yaac se daaih zoux mbuo domh zuangx gong naaiv gengh zoux daaih kouv aqv, zungv duqv ziex hnyangx aqv. Nor ninh mbuo aengx lorz doic, ninh se daaih yaac fouv se daaih jiez gorn lorz caux jienv wuonh fouv, aengx lorz duqv ih zanc mv deix maaih, ninh mbuo lorz daaih maaih yietc dauh. Yietc zungv maaih yietc dauh naaiv yietc zungv ndiev cuotv zinh nyaanh daaih aengx maaiz, ndiev lai daaih ih zanc naaiv zorqv duqv yietc dauh ndongc mbiangh bun mbuo yiem naaiv nyanc naaiv oc. Se daaih laengz zingh camv jiex deix aqv. Meih zingh nyei haic nyungc? O, ok. Yie haiz gorngv guai yaac ndiev, maaih ndiev da'nqaang duqv dien mingh nyungc aqv. Liuz se daaih laengz zingh camv jiex hnangv yie gorngv nor, liemh jeiv jiex laengz zingh liuz ninh mbuo i dauh nyei wuonh fouv caux yaac fouv aac, wuonh fouv nyei youz yaac fouv nyei gorx naaiv, tov mbuo yietc zungv mienh muoz tengx jienv yie gengh se liemh jeiv jiex laengz zingh daaih ninh mbuo i dauh naaiv, ba'laqc ga'sie tengx duqv yie kouv zungv mi'aqv, laengz zingh camv jiex. Jiex daaih yie aengx laengz jeiv zuqc laengz zingh taux yie dauh wuov yaac mang wuov naaiv. Mbuo ih hnyangx yaac yie mbuo aengx deix wuov bun ninh zoux jienv mbuo saeng-laangh ziouv yaac buatc deix wuov maaih hauv-guang. Aengx jiex daaih caux yie dauh gorx wuonh daqv, deix yietc zungv ninh mbuo yaac ga'sie duqv tengx yie mbuo kouv lorz mienh muoz, yietc zungv tengx mbuox mienh muoz daaih tengx, tov mbuo mienh muoz yietc zungv aengx tengx jienv yie laengz dangh zingh liuz ninh mbuo i dauh deix wuov ih hnyangx daaih caux jienv tengx yie mbuo zoux nyei gong yiem yie mbuo laangz naaiv, laengz zingh tengx mbuo bun naaiv hnyouv qaqv mbuo, laengz zingh camv jiex. Jiex daaih liuz mbuo laangh ziouv dongh loz deix deix wuov zuqc aengx yiem dorngx, ninh mbuo yaac tengx duqv yie mbuo kouv zungv longx. Liuz jiex daaih caux deix nyei wuov daaih houc nyei yaac zeiz oc. Ih hnoi mbuo daaih zungv daaih houc liuz mbuo yaac zungv maaih fim maaih sokv. Tov mbuo yietc zungv tengx maaih buoz laengz dangh zingh deix yietc zungv mienh muoz yietc zuangx nyei daaih tengx nyei daaih houc nyei yietc zungv daaih maaih fim maaih sokv. Ok, longx aqv. Hnangv naaiv nyei jiex mingh mbuo tov ninh wuov zanc zoih ninh daaih gorngv i joux bun taux mbuo mienh muoz yietc zungv nor. Hnangv naaiv se daaih tov ninh mbuo i hmuangv, tov mbuo yietc zungv ninh bun tiex maaih buoz zipv dangh ninh mbuo i hmuangv oc, daaih gorngv deix waac bun taux mbuo mienh muoz yietc zungv. Ih hnoi naaiv deix nyei wuov, tov laengz zingh mbuo mienh camv, mienh muoz cien-ceqv. Naaiv se nyei cuotv seix hnoi nor, hnangv mbuo gorngv cuotv seix hnoi nor, mv dungx dongh wuov mbuo gengh wuov zorqv saeng cuotv wuov hnoi wuov. Naaiv se daaih taux wuov nyei ninh mbuo cuotv seix daaih lauh lauh mingh taux yietc hnyangx maaih nzunc, aengx yietc hnyangx maaih norm hlaax dongh wuov. Naaiv se nyei buangv naaiv nyei 56 hnyangx wuov hnyangx aqv. Liuz nor mbuo gorngv cuotv seix hnoi, cuotv seix hlaax, cuotv seix hnoi, cuotv seix hnyangx, aengx cuotv seix hlaax, cuotv seix hnoi nor, duqv ih hnoi. Hnoi laengz zingh camv deix nyei wuov, hnangv mbuo loz-hnoi mbuo deic-bung nor, dongh wuov ninh mbuo zoux laangh gox wuov oc, mbuo caux wuov butv zoih nyei deix wuov, ninh mbuo taux naaiv 60 hnyangx ninh mbuo za'gengh heuc ninh mbuo mienh gox mienh muoz cien-ceqv daix daaih dungz nyanc gorngv jiex se nyanc hnangv. Ih zanc naaiv hnoi taux deic-bung daaih, mienh wuov fu'jueiv faix nyei ninh mbuo zoux gorngv cuotv seix nyei, se nyanc nyei. Taux naaiv hnoi, ih hnoi ndau nyei wuov, laengz zingh gorngv zanc buv mbuo, deix zanc orn siouc mbuo yietc zungv caux jienv yauh fouv mbuo, ninh mbuo caangh laangh daaih. Ninh mbuo oix zoux gorngv nyei cuotv seix hnoi mv baac ninh mbuo maiv gaengh bun hiuv, zuqc taux fatv naaiv se daaih hiuv. Daaih hnoi liuz, Laengz zingh camv jiex nyei. Da'nyeic wuov, gorngv taux naaic nyei laengz zingh. Naaiv hnangv ndau wuov mbuo mingh zoux nyungc ga'naaiv ngaanv fai nyei, domh zuangx ngaanv fai naaiv, mv gorngv naaiv yaac mbuo nyei พิเศษ aqv, mbuo nyei cuotv seix hnoi aqv. Yie mangc gorngv laengz zingh camv jiex mv dauh youz, youz caux youz, nqenx youz ndau yaac fouv naaic, youz caux nyei domh nauz. Ndorm maaih ndongc wuov juangv ndongc wuov namx hnangv mbuo nyei, nduov zuqc guangc jienv ziangh hoc guangc jienv njormh jaax mingh zorqv lai, nzuonx daaih sin nguaih nguaih, mingh jiex wuom yaac nduov nyei maiv maaih nzaaux lai, zuqc la'guaih dorh jienv nzuonx daaih. Tov laengz zingh camv jiex ninh mbuo. Nzunc hnoi liuz nduov nyei wuov, bun mbuo yietc zungv daaih tengx nyei mienh, houc nyei mienh, yiem go yiem fatv nyei, mbuo daaih tengx nduov nyei wuov zinh nyaanh, tengx gapv nduov wuov zinh nyaanh, gapv hnyouv qaqv, gapv za'eix. Yie nduov wuov longc bun ninh gapv nyaanh naaiv longc 1 ndorn, bun ninh nzuonx 1000 ndorn, 1 waanc, 1 laanv ndorn. Gapv nduov nyei wuov qaqv nyei, gapv nyaanh nyei, gapv qaqv nyei, mv kungx gapv. Yie mbuo duqv gorngv tengx mbuo heuc wuonh douz suiz, mbuo duqv hauh guaang mbuo yaac duqv. Yie mbuo duqv nduov wuov fuqv mbuo yaac duqv loqc. Yie mbuo duqv fing mbuo yaac duqv soqv. Nzunc hnoi maaih fing maaih soqv zungv maaih. Yie mbuo zornc duqv jiem, mbuo zornc duqv nyaanh. Duqv jiem duqv nyaanh lomh nzoih duqv. Mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv, gorngv mienh camv heuc wuonh douz suiz dorh hauh guaang daaih nziex yie. Nzunc hnoi mbuo nyei wuov ziex dauh nyei dorh hauh guaang nziex jienv yie. Yie yietc dauh yaac gorngv cuotv daaih nduov yietc joux, joux daaih hauh guaang yietc zungv nziem nzuonx bun mbuo caux jienv lomh nzoih longx. Nzunc hnoi nduov wuov, yie mbuo maiv zei maiv naanc, mbuo yaac yietc zungv maiv zei maiv naanc lomh nzoih fih hnangv. Yie mbuo fu'jueiv ziangh horngh mbuo yaac daaih nyei yietc zungv nyei ziangh horngh. Yie mbuo nduov wuov duqv jien mbuo yaac duqv zeqv daaih hnangv nor. Se daaih maiv nyungc gorngv se gorngv i joux gorngv laengz zingh mbuo mienh camv hnangv. Se daaih gorngv njiec mbuo naaiv tov laengz zingh. Haih gorngv haih nyiemv. Yie laengz zingh taux mienh muoz cien-ceqv yietc zungv gapv zinh gapv nyaanh daaih tengx yie mbuo heuc wuonh douz suiz. Yie mbuo mv baac daaih laengz zingh mbuo camv haic nyei, nduov wuov maiv la'kuqv mbuo zingh en, mbuo zingh en ndongc wuom ndaauv, ndongc koiv ndaauv, ndongc koiv hlo. Yie mbuo laengz zingh mbuo camv gau, yie mbuo zungv nduov wuov nyei maiv haih zoux mv jiex bun nyei nqox nduov wuov nyei ziangh hoc nyei 12 hnoi taux, mv baac mbuo zoux mv jiex gorngv kaav bangc nyei youz mbuo, naaiv saa youz mbuo, saa ziex mbuo, betv youz mbuo, betv ziex mbuo, yietc zungv baeng gorngv daaih tengx jienv zoux. Laengz zingh camv gau, maiv haih la'kuqv lorqc nduov wuov muoz-doic nyei zingh nyeic ndongc wuom ndaauv. Yie haih gorngv caaiv gorngv nzengc mbuo naaiv. Yie mbuo bun deix hnyouv qaqv, ninh mbuo i hmuangv daaih gorngv gauh aac. Gorngv bun hnyouv qaqv camv-camv nyei. Gorngv doic maaih wuonh naaiv, youz doic maaih baeqv, gorngv maaih fing youz maaih zopv, bun mbuo i hmuangv muoz-doic fun-faqv yietc zungv, bun yiem bun nyanc. Ih hnoi mienh gorngv, tin-fing yaac ziux deic, soqv yaac nzie jienv mbuo. Bun mbuo yiem naaiv mienh muoz-doic yiem naaiv daaih tengx ninh nyei mienh yaac dauh dauh maaih gong-daqv dauh dauh. Ninh dauh dauh maaih fing maaih soqv maaih wuonh maaih baeqv. Ninh mbuo ba'ziouv maaih mbuo yaac maaih, ba'ziouv kuh yiem mbuo yaac kuh nyanc. Buang jienv yaac maiv haih gorngv camv, laengz zingh gorngv nzengc mbuo naaiv. Gorngv bun deix hnyouv qaqv dauh dien. Norm ziangh hoc naaiv, duqv 100 nyaanh daaih wuov, laengz zingh camv. Bun hnoi bun 100 daaih zornc duqv ziex cin ziex waanc nyei oc. Nzaangc fiev jienv naaiv, Happy birthday to Zanc Zoih Daav Sai Li nor. Haaix nyungc cuotv zoux lorqc, liuz se laengz zingh oc, laengz zingh duqv daaih nor. Mbuo yiem jiex daaih, yie mbuo gaanv daaih naaiv cuotv seix hnyangx nyei mbuo mienh waac njuov fai ninh mbuo gorngv oc. Cuotv seix njuov. Mangc gaax tov mbuo zuangx mienh muoz, gorx gorx lunx lunx, tov daaih baaux dangh nzung fai gaanv dangh norm njuov oc. Cuotv seix njuov. Mbuo yietc zungv baaux nzung oc. Mv baaux nzung nor maiv kangv nor ninh mbuo wuov ndiev. Happy birthday oc. Yietc zungv baaux liuz mangc gaax horpc nor, mbuo daaih longc nzunc, gorngv horpc daaih baaux nzunc. Ok, muangx jienv mingh oc. Baaux, ndau wuov maaih deix baaux, maaih deix mv baaux, se ninh aqv. Birthday boy, ndau wuov gaatv aqv. Ok, laengz zingh camv jiex oc wuov. Yie tov norm ziangh hoc oc wuov, mbuox mbuo mienh muoz wuov nyei san pox youz yiem Oroville wuov. Haih borng camv, borng camv nor, dangh mv baac yaac mienh oc. Yie aengx tov laengz zingh taux jang ndau wuov gorngv gauh mv jangx, laengz zingh wuov mbuo korngx kuanx, ih zanc ninh bun baeqv zeiv cai jangx zuqc, tov zuiz camv. Ndau wuov Linh Gaaih nyei zungv ninh mbuo bun, yaac bun ninh mbuo nyei korngx kuanx daaih bun yie. Ninh mbuo Women Group yaac bun daaih. Ndau goiv njiec waanc liemh mbuo yietc zungv bun. Ndau nyei wuov, ndau za'naaic mienh mbuo i hmuangv bun yietc zungv deix mienh ndau gapv daaih bun nyei korngx kuanx. Ndau nyei wuov tov laengz zingh mbuo nyei ih hnoi nyei cuotv seix hnoi mbuo daaih bun yie se laengz zingh camv haic. Kungx ndau wuov joux baeqc waac laengz zingh mbuo hnangv. Aengx jiex daaih laengz jeiv laengz zingh naaiv yie dauh youz. Ninh duqv mienh mbuox heuc Zeux Zanc Fuqv, div mbuox heuc ndau wuov Zeux Gauv Luangh. Ninh nyei cuotv seix hnoi ninh bun naaiv 100 zeiv ga'nyiec sunv nyungc aqv. Tov ndau nyei wuov laengz zingh ninh camv haic, mbuo yietc zungv tengx yie gorngv mbaix buoz laengz zingh dangh. Ninh ndau nyei wuov, yie duqv zipv ninh ndau wuov mv baeqv nyaanh, mbuo yietc zungv tengx yie mbaix buoz laengz zingh dangh ninh. Laengz zingh naaiv mingh yie bun ndau wuov Fresno cen mingh, mbuo guangc nyei nzung. Laengz zingh. Laengz zingh oc, mbuo yaac duqv wuov, mv baac faix yie heuc yie lorz daaih, mv baac yie maiv zingh nzung lorqc, mv baac guaix jienv yaac haih zuqc. Zinh zorc mi'aqv, dorngx kuv mi'aqv, kouv nyanc zinh zanc siou lorz yaac dingc o liuz. Cen aac, zien zeiz aac, benx aac, baeqc tin qiu faam baeqv zeiz ninh aac zingh mouz naaiv mouz. Zuangx zeiz liuz doic dauh naaic, buangh kuv nyei waac o, tin zuov zaangc yunh mv baeqc lorqc ninh nor. Mv zeiz bun wuov goux cen. Tov mbuo waaic buoz bun dangh wuov Driscoll gengh se cietv duqv nzung bun muangx gorx. Laengz zingh camv-camv. Laengz zingh. Jiu bieqc naaic, ninh gengh naaic, bengh gunv nyei fuiv oc. 11 nyutc, mbuo loz zunc naaic, 25 oc, ziux lorqc. Jiem yietv naaic, mbenc maaih aqv, se 20 lorqc. Pongx youh zuangx lorqc cien naaic, tei heuc wuonh lorqc. Cen hov cen naaic, hungh fei naaic, baeqv binv naaic, heuc wuonh nyei nzuonx oc. Buonv faaux ziouv loz nyiemc naaic, orn zorqv oc, sienx lorqc. Kuv fingx naaic, guanh daaih aqv, ziux buv nyei youz oc. Suonc naaic, sokv loz zeiv, nziex loz weic ziux houx oc, sienx lorqc. Yie naaiv mingh wuov deix bun sieqv dorn cen jienv dien ndaangc liuz mbuo daaih daux nqa'haav. Kuonx sieqv naanc oc, ninh dongh cing-gitv nor, maiv duqv yiem nor, youz lorqc. Janx zaangv meix buangh daaih aqv, dangh saeng nyei siouc ndongc ziqc zeiv cin lorqc ninh hnangv koiv oc, dangh lorqc. Cen oc, cen aac, jiem nyienv aac, kuv naaic zeiz aac, si nyiemc nyei zimv oc. Daaih loz jaax buangh jienv nor, gong jiem oc, mienh nor. Yietc zungv zien zouv naaic, buangh kuv nyei waac oc. Bungx horc zeiv ziouv loz nyiemc naaic, si nyiemc oc, hnoi loz. Cen oc, cen aac, daaih jaax maiv dongh leiz naaic, nzoih yuang nyei houc oc. Cien-ceqv gamh loz nzoih aac, nauc nyei nor. Daanh baac cangx naaic heix naaic nzoih houc nyei jaax oc. Horngc taux lorz ziouc naaic nyienc naaic cuotv seix oc, hnoi loh.